Semaro to motamoti tabuk kaham no choli tongo, jobali rok. O tabuk chwng tongo Bladder Club torof theke khlaimani. Bo jaga abo? Gulribari. Bladder Club torof theke ta. Kono osubida to wngya tabuk jora tei kaham kwrwng choli tongo puja rok. Osa phaimani je osa to bisi thango bisi phaio he da. Hwnkhe taklai bisini khe bo bahai rok nokni uansukmung mane taisa da tongthoka na bahai ko anando upolokhe tamo rok khaita. Oh. Abo to tamo sanai tabuk bisaba tongthogo bisaba wngnai thanda wngnai. Emo hai rok ta tabo hoi hula wngkha rok to kom no. Susto bai bini tongo. Gurui lai phen mo bo area kwlaimo. Chimo to Gulrai ni mo yang khe Chandaba road. Yang khe yang tola khe Gulrai somo to Gulrai ta. Mo sei main Gulrai bari. Omo no ta. O osani ono kitingwi chini chwla sikla bwrwi sikla kwbangma phekjaknai manwi rok bai kwdalwi bo tongo. Hwnkhe bike rok gari rok chalokmani nugwi bo tongo. Bo atwi rok no le tamo sana muchung norok? Oh, abo hai khe to bisi chaya no kwlai o. Mane ojon khe nai, ojon khe phaikhe wng ta, mane hujung khe chalogwi, susto bai chalogwi, yang yang thangyawi, goyawi, alka manwi rok chayawi phaikhe ta kaham no. Bisi brum brum da kaijagwi tongo abo o jaga o khe. Agi hwnkhe to Kali puja to proti bosor khlai borok, bwkha. Arai 80 rok thani. Nwng Durga puja khe 2 bosor chengkha ta. 2 bosor chengkha. Taklai bisi bai? Taklai bisi bai, 2 bosor. Obono karwi nwng tei bo jaga o nini puja anjali rwjaknai rok tong? O Durga puja bade? Oro bade ta? Oh, tei kaisa tongo bazar o ta. Obono karwi bo jaga tong phi? Gulire bai, Gulire bazar o. Taklai bosor hwnkhe kwnwi jaga no nwng pujari hisabwi? Kwnwi jaga ta. Bahai ma tongkha sagar dia kha. Taklai rokni uansukmung rok. Ang jora tei tang taklai to kwrwi ya, kaham kwrwng no sema rok nugo. Sinimung kisa sajidi. Ani khe Abhimanyu Debbarma. Oroni tamo pujari na tang kha tamo? Pujari. Pujari. Pujari na.